Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi keram ól, hás gorí ar Ruáingga báiyain zedún báiyain dec bidecor mazé sinta ferecanor mazé asó eriya. Toi zetará Arkanor zobinolla ador muhábbot raikkó, zetará Arkanor zobinor mazé, incáallah, Allaye sói salamot rakíle, Allaye Arkanor zobinor aza-azi zodi Allaye milar héen hoó dóile Arkanot zaiba de héndilla ekkán acá tomanna loiyaré zindigi guzarora. Onoráre hoitó saidde, hás hotá óilde, ibá Ramzanor mubarek mac. Ibá aslan hotá hoilé ibá ebadot goríbolla héndilla ekkán mokoror goijjá mac. Allaye ibár mazé dui kisimor manúic baade aró bekkúne jonnotor doroza ziyán saá híyan magilé Allaye de héen hoiyé, híyan teró mein honnán héen hoiyé de alem ulamattú fúnidde. Jonnotor doroza zodi kúli fare, héen hoó dóile mac ibár mazé magiyaré, héen hoó dóile híyattú boro kessú ar kessú nái, ar kessú nolage. Uggúa musolmanottú, uggúa dine Islam mane de híbattú jonnotor doroza akíri ziyán abadul abad zindigi asé, híyanor mazé ekkán cánti kamiyabi zindigi gorí faribó de, híyan ekkán eçá hór imtihánot duniya yíanottú imtihánottu guzoriyaré, abadul abad zindigi ziyán asé, híyan ekkán jonnotor ferdousot ya jonnotor mazé zaibolla bekkúnottú acá tomanna táke. Húc asé de híbattún ya hámaha táke dine Islam mane diba. Mac ibár mazé dui kisimor manúic cirik goróiya de, egana guccí loi taalukat norakóiya, héen dóile egana guccí loi taalukat norakóiya, zodi onorá decóitta uggúa koumolla, uggúa amirolla, uggúa decólla báfedde, koumolla báfedde, híballa zedún ferecan óiye Allaye onorár dua kobul goríbou. Toi kobul goríbou héen hoó dóile Allar uore acá ummid ekinor sáte dua goró, onoráttun ziyán mone sár, añáráttu ziyán mone sár, ziyán behétor lager híyan Allah razi óde héndilla goríyaré, ekin Allar uore rakíyaré dua goró, yían behétor. Híya baade kessú gorí faribár héndilla asé né? Nái. Social mediat asé de hítara hotá hoóidde. Kessú goríbar ziín asé, híin Allar hókum, Allar torfóttu, Allar torfóttu, Allar bonda ókkole héndilla ham ódode gorí felaibó, goijjé ói zaibói, héndilla. Zodi Arkanor zobinor doura koumor bútotti zodi Arkanor zobinor self defense goríbolla buli hoiyaré Allaye uggúa héndilla Allar bonda Arkanor zobinottú activist, fannawola, tabbe, moloi, mastor, dai godi obostát zodi Arkanor zobinor mazé héndilla uggúa hásti Allaye foóñsai di faijjé héen hoó dóile hé Allaye bekkún gorí fare. Héen dóile dua goró behétor ekkán. Híya baade zetará fotó loi, ikká loi, ikká loi, aré ziín kúci manara, ziín obuz begairotor fuzzíain asé hítara, híin loiyaré hédun tension nogoró. Híyan hítarar hákikot, hítarar hákikot óilde héddur, hítarar okat héddur. Te mor hotá óilde, mein hotá óilde, Bangladec hoóde híyanor kanun age dhilla, ehónor dhilla. Age uggúa sorkar, ehón uggúa sorkar. Aksoriyot ere báiyainde hotábattára bout báiyaindóttu fúna zadde, sorkar hoiyaré hotá hoitó sa. Ehón añárattún hákiki hotá óilde, Bangladecór sorkar 2017 mazé añárar maa boinain accíl de, októ híbar mazé sorkar ódde uggúa accíl de, ar ebbar zedún zulum ottisar háiye, hé ottót sorkar híba accíl de. Ehón zibá noiya sorkar aiccé, ibár mazé e foijjonto héddur golotir no óibo incáallah. Bos hotá óilde honnán en hoódde óile, Bangladecór zobinor mazé ehón ziyán ekkán noiya sorkar uggúa gothón óiye, Dhaktonir sorkar, eskuliya fuaindór mehénnot loiyaré, híba ehón zaga zaga kanun boinna baindá héndilla no. Héndilla no héen noni, te héen dóile ekkán dana goloti, sorkari kanuni hítara kanunor mazé ham gorí baiccó, lami baiccó, tará uggúa de sóna sóni gorí baade yó de tará befai no goré né, goré. Te ehón aiyédde Bangladecór sorkar dóri hotá honnán munaseb no óibo, Bangladecór pablik dóri aró hotá honnán munaseb no óibo. Yar agottú sorkar accíl de híba India loi milla, Rol loi milla, Mog bagire ítara mumikká boçái doiya, ehónor sorkar zibá asé, híba din Islam mane de, Dine Islam motin sole de, dine Islamor ekkán ziyán ekkán tor torika asé, híyanore mumikká baráibolla mehénnot héndilla. Hér bútore dine Islam mano añára yó. Hé noni, toi hé hísabe hotá hoitó saidde, sorkar doriyaré yó baade Bangladece en goribo, on goijjé de, hén de, on de, hén. Ar ekkán decor mazé, zettór mazé ekkán gair kanuni ói zagói. Añí zodi Bangladecor mazé giyé hoódde óile, hér passport nái, hár decót ekkán kanun táke, kanunor mazé foila lomboror mazé, decóitta, decóitta, decor mazé zar hén hoódde óile passport hoóde íba zorurot. Héndilla. Toi híyanor mazé incállah Allaye ódode hál gorí felaibó kiyá? Sóiyi rasta talac gorí ódode hámaha Allar torfóttu hál ói zaibói. Híyanor maáni dua gorí bout kessú gorí fariyum añára. Lekin ikká de ikká aba zaba hoiyar kessú gorí no aijjó. Ki añára hé Rohingyar bútore héndilla kessú gorí faribó de héndilla nái. Kessú gorí faribó de héndilla nái, kessú gorí ze faribólla, zetará faribó, ítarar mamela zetót, hé hísabe dua gorón nam behétor. Dua gorón nam behétor óibo, Bangladec sorkare héndilla de, on de, on de, faille aros goró, ze zendilla faro, héndilla Bangladec sorkarore, Bangladecor zonogonore, Bangladecor 21 zon fuain hínore aros goró héddur. Híyanor baade endilla undilla honó dorhar nái to. Dorhar nái. To híyan honó cúndor no óibo de híyan gorí ar honó faida nái, héndilla né. To incállah behétor óibo, dua durus goró. Sóiyi óibo de héndilla. Agottí ar ekkán behétor ekkán rasta, Rohingya koumolla rasta torika óibo de héndilla. Allaye héndilla goittó saile gorí fare. Lekin goríbo de hoóñtte? Allah razi gorí fara foribó añárattú. Añárattú Allah razi gorí fara foribó. Allaye ze ki torika loi solto hoiyé, mubarek mac ibár mazé zendilla gorí magito hoiyé, mubarek mac ibár mazé zendilla gorí Allar ekin rakí ar magito hoiyé, ibá ebadotor mac. Te añárattún ekin Allar táka foribó, ze honó ekkán ham ekin Allar táka foribó. Allaye hámaha behétor kam goríbo de híyanore ekin gorí ar dua gorón hoódde incállah behétor kam goríbo. Gaggua óiyo, gaggua óibo. Toi híyan de hítarar fitorot. Totolla mor main hotár moksod óilde Bangladec híyan ekkán ar ekkán dec. Añára hé decor mazé assór faiyí, hár októr mazé ehóno assórot así. Toi hé decor kanun zibá ehón sorkar boinné híbar kanun hár zagar mazé supply óiya no. Hár zagar mazé híbar kanun salai faredde héndilla yó giya no. Kiyólla, fulic fiyada hín agor boinnagín, baade hítara sorkar ibá maner hé eddur. Lekin uikká tikká ódde no táibo né, ekka dana unnic bic ó. Toi híyanor maáni fura sorkarore baade honó ekkán golotir sáte hotá honnán cúndor no óibo. Fura Bangladecor pablik dóriyaré hotá honnán bála no óibo. Lekin Allaye ziyán goré yían bálailla goríbo, híyanoré ekin rakí aró dua goró, yían behétor. Uggúa Bangladecor fua zodi hañdiyaré Bangladec sorkaroré zodi request gorér héen hoódde óile híyano añárálla bout kessú. Híyano añárálla bout kessú, híyanoré buzíyaré. Incállah, Allaye ziyán saá yían gorí fare. Ze uggúa hástiye fura koumolla, uggúa mozlum koumolla behétor báippe, híbare Allaye luksán ot no félaibo. Híyanoré ekin rakó na, ekin rakí aró dua goró. Ekin rakí aró dua goró, incállah Allaye hál gorí dibo né. Ikká de ikká bará hotá hoónnan cúndor no. Folnaye dhaikké, duka diyé, folnaye en goijjé, on goijjé, kalam bokwas, ín hoi faida nái. Hín hoi aró faida nái. Baade thaimoré incállah dode sóiyi ói zaibogói. Toi acá gorí de bec hotá hoi faida nái né, naummid no óiba deri incállah, Allaye behétor kam goríbo. Toi ferecan no óiba. Bangladec sorkar dóriya hotá no hoiba, Bangladecor pablik dóriyaré hotá no hoiba. Yar agottú ziín manúic zon maijjé, dóijje, ziyól golai diyé, ikká goijjé, ikká goijjé, ziín goijjé, hín India sorkare goijjé de endilla labbe. Hín íba India sorkar accíl, fanguri ar accíl de, hítarattú musolmanoré mari, dóri, félai, lussán gorí, moloi ulama, alem ulama ókkoloré lussán gorí, híyan hítarar ekkán dórmor dol, fitrot. Toi híba India rule ore soillé de, hé hísabe lussán óiye, ehón incállah lussán no óibo. Dine Islam manoiya, eskulla fuain híne bekkún dine Islamolla mori zando óiya. Toi ehón Bangladecor mazé bortoman zibá sorkar soler, ehón zein pablik, ziner power soler, hítara Islamolla zando óiya, zan loiya héndilla. Te hísafe onora Islam mano, añára Islam mani de, incállah háir óibo. Dua goró ne, ferecan no óiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.